ja esimese peatüki 10. salm ütleb, kui ta tuleb, et olla päeval, et tol päeval olla kirgastatud oma pühade hulgas ja imetletud kõigi usklike seas. Sest teie juures on meie tunnistust peetud ustavaks. Kui Jeesus tuleb, siis ta on austatud ja imetletud ja seda kõigi usklike seas. Ja mu sooviks on täna, et me võiksime täna seda imetlust ja austust lihtsalt juba nagu hakata nagu mõistma. Kallid, me oleme väga suurtes Jumala plaanides. Meile võib tunduda, et üks kolmapäeva õhtu ja oleme siin koos ja nagu mingi väike asi. Aga kallid, see on selles kõiges selles suures Jumala plaanis nii sees kui sees. Jumal ei lahuta mitte ühtegi päeva, mitte ühtegi hetke. Kõik hetked ja ajad on talle niivõrd olulised ja tähtsad ja sellepärast täna tahaks soovida seda, et me mõistaksime, et kui suured on tegelikult Jumala plaanid. Me osaleme maailma, universumi, võiks ütelda selles suurimas eesmärgis. Vale oleks ütelda võib-olla sellises projektis. Võib-olla võib ütelda selle päästeplaani kohta, võiks ütelda, et see on nagu, mis ühel hetkel lõpeb ja saab otsa. Ja mis on siis see tõeline eesmärk, mille poole me peaksime nagu püüdlema? Kord mu kast küsiti ühte töökohta kandideerides, et mis su elu eesmärk on. Ja siis ma kirjutasin, et taeva tahaks saada. Ja sest, et aga no need tahtsid puutööd teha, aga ma sinna tööle ei läinud hiljem. Aga põhimõtteliselt kallid, mis on meie see, nagu see eesmärk, mis on see meie mõte? Jumal ütleb, et tema loob uue taeva ja maa. Kelle jaoks ta seda teeb? Ta teeb seda inimeste jaoks. Meie kõike teoks, ta loob uue taeva ja maa. Jumala eesmärk on see, et ta tahab meile kinkida igavest elu, mitte igavest hukatust. Igavesed oleme me nii. Sellest me ei pääse. Me oleme igavesteks loodud, Jumal on igaviku meie südamesse pannud, kogu ja raamatust võid ka seda lugeda. See on meil olemas, aga nüüd on küsimus on selles, et mille jaoks see igavik meil on. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Jumal kogub. Maailma loomisest võiks ütelda algusest saadik inimesi taevasse. No tahaks loota, et Aadam on seal. Et oma 930 elu aastaga ikkagi nii kaugel jõudis, et ta ka ära pääseb. Ja sellepärast, et aga me näeme sedasi. No Eeva, no mis siis et õuna sõi? Eks tal oli aega ka mõelda ja neid kahetsusi teha ja mõista seda, mis on sündinud, sest kui nad olid Eedeni kaotanud, ma usun, et tal oli see soov ja see tahtmine, et kuule, et taevasse tahaks ikka saada. Ja sellepärast on see nii, et kallid, täna tahaks nagu seda äratada ka sinus, seda suurt igatsust selle suure ja võimsa eesmärgi poole. No Kain Aabel. No Aabel, Aabeli veri tunnistab paremini. Aabeli koha pealt võid julgelt ütelda. Mis sa Kaini koha pealt ütled? Põgenek pidin olema. Ei julge meie täna siin midagi ütelda. Aga kallid, täna mõtleme nii, et mõtleme endi koha pealt. Me näeme, et ajaloos tulevad nagu sellised etapid, et ühel hetkel on niimoodi, et on noa aeg käes. Ja siis on see maailm nii kurja täis, et inimeste südame mõtlemised on üksnes kurjad. Ja terves maailmas leitakse 8 inimest. Meid on ka täna siin rohkem. Kes olid õiged? Keda veel päästeti? Terve maailm ja leitakse ainult 8 inimest, kes said laeva ja keda päästetakse. Ja sellest 8 sünnib uuesti inimkond siia sellesse maailma. Ja ega nendest algusperioodidest meile väga palju ei räägita. Pärast seda on varsti see Paabelitorni lugu, eks? Ja siis me näeme seda, et kui nad on seal Paabelitorni ehitamas, siis Jumal tegelikult pillutab selle rahva, sest see rahvas oli siis sellel hetkel üsna üksmeelne ja nad hakkasid ise endale nime tegema ja torni ehitama, mis ulataks taevasse. Ja Jumal pillutab ka selle rahva. Ja siis me jõuame üsna kohe sellesse aega, kui Jumal kutsub Abrahami. Jumal kutsub Abrahami. Ta käitub meiega täpselt samamoodi. Ta on meie peale mõelnud enne maailma rajamist. See plaan ja see kutse tegelikult kõigi inimeste nagu järgi on sündinud enne seda. No meie ei kujuta seda asja ette. Aga Jumal teadis. Ta teadis, mis on tulemas siin selles maailmas ja sellepärast on ka kõigi meie peale just nõnda mõelnud. Abraham kutsutakse, ütleme siis kuskil 2000 aastat enne Kristuse sündi. Täna me ütleme, et see sündis kuskil 4000 aastat tagasi. Juudi kalender ütleb, et sellel aastal täitub 5778 aastat maailma loomisest. Ja mõtleme, et lihtsalt praegusel hetkel
ütlen neid nagu selliseid fakte, mõningaid lihtsalt kiiresti praegusel hetkel. Ja meie oleme nüüd nagu selles perioodis. Me oleme harjunud seda, et see maailm ümber ringi räägib, ei tea, mis numbritest ja aegadest ja asjadest kallid, kui me mõtleme, me ei hakka täna üldse sellesse nagu laskuma, sellepärast, et teate, igal ühel on oma kalender. Igal uskonnal, igal riigil, noh, ütleme, vanasti loeti kuningate järgi ka, et mitmendal kuninga aastal. Ja sellepärast olgu, meie elame praegusel hetkel selle aja ja kalendri järgi, mis Jumal on meile andnud Kristuse kaudu ja oleme selles tegelikult selles väga iluses ja võimsas ajas, mille kohta Rist Johannes kuulutas ja rääkis, et on see parim aeg on kätte jõudnud. Et see, keda on oodatud, see on nüüd meie keskel. Ta on siin. Vaata, see on Jumala tal, kes võtab ära maailma patu. Jeesus ütles Rist Johannese kohta, et ta oli suurim profet, kes iganes on olnud. Mis ta siis tegi? Paljud imetegusid tegi, ei teinud ühtegi imetegusid. Ristis inimesi, kutsus meeleparandusele. Meeleparanduse sõnum oli väga mõjuv. Aga mille pärast ta nii tähtis mees oli? Ta oligi sellepärast tähtis, et ta oli, nagu, võiks ütelda, nagu selle välja kuulutaja, et Jumala poeg on siin selles maailmas. See on ikkagi, noh, ütleme, see on võimas olla ka nagu selliste teatud väga suurte sündmuste nagu välja kuulutajateks ja ütlejateks või nagu valitakse vahest väga suurte ürituste selliseid õhtujuhte ja asju, et kes siis saavad selle rolli, kes sa saavad. Rist Johannes sai selle rolli, et kui Jeesus Jumala poeg tuleb siia maailma, siis tema on see, kes ütleb. Temale ilmutatakse, temale näidatakse, tema ütleb selle ära. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna lihtsalt rääkida sellest, et see jõudis kätte ja seda väga tänu just ka Rist Johannese tunnistusele sai see väga selgelt välja öeldud. Hebrea kiri, esimene peatükk ja esimesed kolm salmi räägivad nii. Jumal, kes muiste palju kord ja mitmel viisil, rääkis esivanematele prohvetite kaudu. On nüüd päevade lõpul meile rääkinud poja kaudu, kelle ta on seadnud kõigi asjade pärijaks, kelle läbi ta on ka maailmat teinud. Kes olles tema kirkuse kiirgus, tema olemuse kuju ning kandes kõiksust oma väe sõnaga, on pärast seda, kui ta oli täide viinud patudest puhastumise, istunud ausuuruse paremale käele kõrgemais taevas. Kelle läbi ta oli teinud maailmad, on siin öeldud teises salmis, kelle läbi ta on teinud ajastud. Ja meie käes on praegu täitsa konkreetne aeg. Meie käes on praegu see paganate armu aeg, mis ei ole ära lõppenud. Sõna ütleb nii Luuke evangeeliumis, väga selgelt selle koha pealt, et ühel hetkel see aeg saab täis. See kronos saab täis lihtsalt, et see on lõppenud. Roomakiri räägib, et see paganate täisarv lihtsalt on kogutud ja üks asi saab lõpetatud. Aga praegu me oleme tegelikult selles hetkes ja ajas. Ja sellepärast, vaadake, juudi kalendri järgi on varsti, noh, ütleme, 6000 aastat täis. Ei ole kaugel see 6000 aastat täis. Ja kui võtta neid tuhandeid aastaid, eks, et siis on niimoodi, et siis on ilus, et see sabati aeg oleks just nagu kätte jõudmas, kui selliselt mõtled, et 6000 aastat on ära ja tuleb 7. Ja sellepärast need asjad on nii Jumala käes. Juudi kalender on lihtsalt, et 3761 tuleb liita meie kalendrile otsa ja siis saad alati nagu selle numbri kätte, kui see sul meelde jääb. Ja nii on lihtsalt võib-olla selline, mõni selline viide nagu nendest aegadest ja asjadest. Ja nüüd on juba 2000 aastat, kus siis on poeg siin selles maailmas rääkimas ja seda kindlasti ka just püha vaimu läbi. 2000 aastat on sellist siin selles maailmas, mis on meie käes. Meie jaoks on see nii loomulik, nii tavaline, et see just nõnda on. Aga kuidas me seda suurt pilti vaataksime? Ma teeksin täna nii, et teeme lahti Mattiuse 21. peatüki ja 33. salmi ja vaatame sealt edasi. Jeesus räägib tähendamise sõnasid ja 21.33. Kuulge teist tähendamise sõna. Oli inimene, majaisand, kes istutas viinamäe ja piiras selle aiaga ning õõnestas kaljusse surutõrre ja ehitas valvetorni. Siis ta andis selle rentnike kätte ja reisis võõrsile. Mõne tähele, jutt on sellisest, noh, ajutisest värgist. Midagi valmistati, tehti ja siis anti rentnike kätte. Kui saage aeg lähenes, läkitas ta oma sulaseid rentnike juurde oma vilja vastu võtma. Rentnikud võtsid aga ta sulased kinni, mõned nad peksid, mõned tapsid, mõne viskasid kividega surnuks. Taas ta läkitas teisi sulaseid rohkem kui esimesi ja nad tegid nendega nõnda samuti. Mis siit sõnast tuleb välja, mida Jumal tahab? Ta tahab, et me kannaksime vilja. See on kõva teema,
Jumal ootab, et meie elu ka samamoodi kannaks vilja. Ta otsib vilja, ta tahab saada leida ja ta läkitab oma sulased vilja järgi. Ja on ajad, kus ta ootab, et meie elus tuleks vili täiesti esile. Ta ootab seda kindlasti kõikide käest ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna võime seda meelde tuletada. Aga nüüd on niimoodi, et ei need ei tahtnud eriti vilja anda. Ja siis Jeesus räägib edas, ütleb, et aga lõpuks ta läkitas nende juurde oma poja, mõeldes, et ehk nad häbenevad mu poega. Kuid rendikud rääkisid, poega nähes oma vahel, tema ongi see pärija, läki tapame ta ära ja tema pärandi saame meie. Ja nad võtsid ta kinni, viskasid viinamelt välja ja tapsid ära. Kui nüüd viiname isand tuleb, mida ta teeb nende rentnikega? Nad ütlesid talle. Ta hukkab need kurjal kombel ja annab viiname teiste rentnike kätte, kes annavad talle vilja õigel ajal. Siin on nagu küsitud nagu selliselt, et Jeesus, kui ta seda lugu räägib, siis ta küsib, et no mis tulemuses see toob? Kui isand ei saa vilja, no siis vahetatakse ära, hukatakse kurjal kombel. Siin võib jääda selline tunne, et see ei ole nagu issanda jutt, et nad inimesed vastasid ja ütlesid, et meil selline kuri issand on, kes hukkab kurjal kombel. Aga teeme lahti ka Luuka evangeeliumi, see peaks olema 14. peatükk, kust ma tahaksin võtta sinna vahele veel. Luuka 14 ja see sama mõte on teise tähendamise sõna kaudu räägitud ja 15-24 räägib sellest suurest pidusöögist ja noh, ei taheta sinna tulla. Ja tegelikult siis Jeesus räägib, et antakse kõva käsk kätte, et kui ka ei tulda sinna pidusööma ajale, siis ta saadab välja oma sulased uuesti ja nad koguvad, keda saavad. 21 salm, ma loen siit ainult seda kohta. Ja sulane tuli tagasi ja teatas oma isandale, siis kojaisand vihastas ja ütles oma sulastele. Mine kohe välja linna tänavatele ja teedele ja too siia vaeseid, küürakaid ja pimedaid ja jalutuid. Ja sulane ütles, isand, nõnda nagu sa käskisid, on tehtud, aga veel on ruumi. Ja isand ütles sulastele, mine välja teedele aedade äärde ja keelita rahvast sisse astuma, et minu koda saaks täis. Ja ma ütlen teile, ükski kutsutud meestest ei saa minu pidusööki maitsta. Me näeme seda, et selle juures on nii, et ega me vahest ütleme seda, et evangeeliumisel rõõmu sõnuma, Jumal muudku armastab, pange tähele isegi selle evangeeliumise kuulutamise juures ta vihastab. Kui vastu ei võeta, siis ikka vihastab küll ja ütleb, et siis tulevad teised. Ja sellepärast me Jumal on täiesti normaalne Jumal, täiesti tunnetega, ta ei ole mitte mingisugune, et ainult armastada oskab, vaid temas on kõik, temas on kogu täius. Ja sellepärast ta räägib väga selgelt, Jeesus ütleb, et ja koja isand vihastas. Me ei saa sellist evangeeliumi kuulutada, et me võime elada, kuidas tahame. Jumalale vastu ajada, kuidas tahame, rahvaste ja riikidena. Ja mõtleme, et ikka ta muudku armastab ja muudku lepib sellega. Ei, kui me talle selja pöörame, siis me võime näha seda, et koja isand vihastas. Need küüditamise päevad ja asjad, kus me lippusid tõmbame välja, need on issanda vihastamise päevad. Need on issanda vihastamise päevad. Jumal sõna ütleb, et kui, siis küüditatakse ära. Kui te pöördute, seda ütleb Iisraeli rahvale. Iisraeli rahvas on praegu kõige rohkem võiks ütelda pillutatud rahvas kogu maailmas. Jumal ei tee mingisugust vahet mitte kellegile, aga see on see näidis, mis tegelikult rahvastega juhtub siis sellel hetkel. Ja sellepärast on see nõnda, et kallid Jumal, kui ta vihastab, siis ta vihastab ja sellepärast me peame mõistma seda keelt, kuidas Jumal räägib, aga ta on kutsumas. Ja sellepärast Jumalal on suur eesmärk. Ta kogub siit sellest maailmast inimesi taevasse. Ta teeb uue taeva ja maa. Seal on igaven elu. Ja sellepärast on see, ta ütleb, et keelitage sundige inimesi sisse sinna tulema. Seal on niimoodi, et Mattiuse evangeeliumis on räägitud, et 22 peatükk on niimoodi, et nad läksid teelahkmetele. Ja 10. salm on öeldud sedasi, sulased läksid välja, kogusid kokku, keda leidsid, nii halbu kui äid, ning pulmakoda sai täis pidulisi. Selle edas on räägitud, et mindi peoriideid ka vaatama. Aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et vaata, see pulmakoda saab täis niimoodi, et see lihtsalt tuuakse täis. Vastu Dimitri Iljut ütles sedasi, et see aeg on nagu möödas, et need inimesed, kes vabatahtlikult tahavad tulla, need on juba ära tulnud.
Aga praegu on see aeg, kus me nagu sunnime need inimesi veel sisse tulema, et me keelitame, kus me teeme, me pingutame veel, et pulmakoda saaks täis. Ja issand tegelikult tahab seda ja see sünnib nii ja see saab pidulisi täis. Ja sellepärast täna lihtsalt räägin seda, et see on see Jumala suur eesmärk. Ja sellepärast on see nõnda, et kui ma ütlesin, et ma tahaks, et sa mõistaksid seda, mis on Jumalane selline suur eesmärk ja plaan. Tema eesmärk on see, et tema pidu ei tuleks pooliku lauaga. Nii nagu paljudel on niimoodi, et vahest on jätakse tulemata, kaetakse lauad ja ega ühelgi pidulisel hea meel, kui sa oled pannud suure laua ja pool on tühi. Ja aga issand seda ei tee. Me võime täiesti garanteerida seda sõna järgi, et see peolaud on rahvast täis. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna lihtsalt võime rääkida, mis on issanda tahe, tema tahab, et sinna tuldaks. Ja mõtle, kui võimas on tegelikult see, kui me räägime igavestest aegadest. Esimene asi, kuhu me inimesi kutsume, me kutsume pulma. Me kutsume peole neid. Esimene asi, kõik, kes sinna saavad. Ka need, kes on praegu issanda surnud, nad ootavad oma aega ja kui issand tuleb, meid muudetakse, issanda surnud tõusevad esmalt üles ja siis on pulma minek. Ja sellepärast on see võimas tegelikult, et on pulma minek. Mõtlen, et meid vahest nagu see, kes me oleme kristlased, meid nagu hirmutab see ära, et kuule, et isand muudku nõuab vilja ja loeb talente üle ja näita, mis sul on ja mis seal ei ole. Aga kallid, aga need, keda me seal tänava pealt tõmbame, ei küsita ühtegi talentega asjaga, mitte midagi, ei küsita mingit vilja, lihtsalt, et saa lauda ja oled kohal. Mina sõjaväes olles, ma mäletan seda, Jesenduki linnas oli nii, et jalutasin sõdurina linna vahel ja ühtäkki olin pulmas. Sellepärast, et lihtsalt tõsteti mind väravast sisse. No seal olid sellised ajad ja väravad, suurte viinamarja, ütleme nende hekkidega võiks ütelda, need ajad kaetud ei näegi, mis seal õuepeal toimub. Õuepeal toimus pulm. Ja mina kõndisin, nähti sõdurit, üks tõstis mu lihtsalt tõesti maast lahti ja tõstis aeda sisse saad väravast. Ja ütles, et tule lauda, tule söö kõht täis sõdur, et kuule, meil on pulmad ja meil süüa küll. Ma siis sõin ja olin seal ja sellepärast kallid. Ja me saame niimoodi, võiks ütelda, osad on täpselt niimoodi sinna pulma tõstetud. Kui oli praegu seal ütleme, kui seal olid Dnepropetrovski, nüüd ei olegi enam sellise nimega päris see linn, eks, aga seal oli samamoodi, et kes said ka terveks, lihtsalt inimesed läksid staadionile ja kui nad said kellegi teepealt kätte, tule sina ka kaasa, terveks, päästetud ja kõik asjad sündisid, andsid tunnistusi. Sa oled linna peal täiesti, täiesti teiste mõtetega, absoluutselt. Me oleme täna teadlikult siin, et tulime siia Jumalat kiitma, Jumala sõna kuulema. Aga osad tulevad sinna pulma täpselt niimoodi, et need lihtsalt tõmmati sisse. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal nõnda teeb ja ta tahab. Ja esimene asi, mis seal toimub, on tegelikult suur pidu ja pulm, mis on toimumas. Ja sellepärast meil on väga hea tegelikult inimesi kutsuda. Ei pettu need inimesed, kes on sellel hetkel seal kohal. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Lõpetame ära sellise evangeeliumi kuulutamise, mis tegeleb selle asjaga, mis puudutab põhiliselt seda elu. See väga vähe aitab. Palju sul seda elu on jäänud veel? Ma ei tea, palju ta on jäänud, palju eriti ei ole. Ja sellepärast on see niimoodi, et ära muretse, sa elad kõik need aastad ka ära, ilma igasuguse mureta. Ja Jumal toidab sind ja Jumal katab sind ja ta riietab sind ja toolitseb. Sellepärast otsi Jumala riiki ja kõik muu antakse sulle peale. Me sagelele me nagu kuidagi mures need asjade pärast, et kuidas me selle eluga saame, et äkki hakkab valus veel. Ja ära korda seda, sellepärast, et kallid. See silmapiltne kerge viletsus saavutab meile määratult suure ja igavese au. Kui Paulus räägib Korintuse kirjas 15. peatükis Jeesus üles tõusmisest, siis ta ütleb sedasi, et kui meie oleme need, kes me loodame Kristuse peale üksnes selles elus, siis me oleme kõigist inimestest armetumad. Ta räägib Jeesus üles tõusmisest. Jeesus ei tõusnud üles sellepärast. Me ütleme kogu aeg sedasi, et Jeesuse vermete läbi tuli meile tervis. No kaua sulle seda tervist on vaja? Maksimum 100 ja 120 aastat, kui sa mingi ime inimene oled, et sul on seda vaja, neid vermeid selles mõttes, see on maksimum, aga sul on tegelikult igavesti vaja pääsemist. Ja sellepärast, mis siis, kui sa ka see tervesel elu täiesti tervena ära elad ja küsitakse su, kas 100 aastased, et ütle, mis on su imesaladus, et sa terve oled ja veel elad ja mõtled. Veel kogud sõde oli 103. Küsis mu käest ka, kui läksin vaatama, et kuidas tulid, et kas tulid kolhoosi autoga või millega sa tulid. Küll ma, kui talle läksin. Ja mõttes ka ja küsis, ta küsis, et kas koguduses käib rahvast, kas koguduses käib palju rahvast, kuidas kogudusel läheb. Ta ainult ei mõelnudki neid asju, mis siin maa peal on, vaid mulle nii meeldis sedasi, et inimene, kui sa oled 103, kui sa räägid ja mõtled nendest asjades, et kuidas koguduses läheb. Mitte, et sa ei aletse, et
või mis mu elukene on olnud. Ja sellepärast kallid, kui me elame sellist elu, et meie kodupaik on taevas, me tahame koju saada. Filippi kirjas Paulus ütleb, me kodupaik on taevas, kus me ootame päästjat Issandat Jeesus Kristust. Kui sinu kodupaik on kuskil siin Võrumaal, kus sinu kodupaik on siin kuskil mingis korteris ja mingis majas, no need on ka armsad paigad ja kohad. Aga meil peab olema see, et meie kodupaik on taevas, kus me ootame oma päästjat. Meie usu eesmärk Peetrus ütleb, et on hingede pääste. Meie sellepärast, et kui me käest küsitakse, et no mis on see su usu eesmärk, meie usu eesmärk on see, et mingi võiks pääseda. Et me kuidagi pääseksime üles tõusmisele. Nii kui Paulus ütles, et ma kuidagi sinna pääseksin. Ta ei olnud selles nii kindel, ütles, et ma igal juhul pääsen, et mis minul. Vaid ta ütles, et ma tahaksin mõista Kristust ja tahaksin sinna pääseda. Ja meie oleme need, mida me ootame. Me ootame tema tõotuse järgi uusi taevad ja uut maad. Jah, ma ootan. Siin Eestimaal seda kristliku valitsust ka. Aga ma ootan seda selle pärast, et see oleks õnnistuseks, et taevas oleks need inimesi rohkem. Ma tean seda kindlasti, et kui kristlik see valitsus ka siin maa peal Eestis ka ei oleks, igavesti see ei jää, taevariiki siia maa peale me ei ehita. See on üks hetk, see on üks põgus hetk, mis me võime ütelda, et kuule, et imed on ennekuulmatud mõõtu, inglid käivad edasi tagasi ja me saame ütelda, et meie võibolla saime siis selle kõige vägevam hetke näha, mis Eestima üldse näha sai. Aga see on ka mööduv asi. Ja sellepärast kõige tähtsam on see, et meie võiksime oodata tema tõotuste järgi uut taevast ja uut maad. Uusi taevaid ja uut maad, kus õigus elab. Peetrus ütleb oma kirjas nii. Ja 165.7. ütleb, vaata ma loon uue taeva ja maa. Enam ei mõelda endiste asjade peale ja need ei tule meeldegi. Need ei tule üldse enam meeldegi, sellepärast, et need endised asjad on niimoodi lihtsalt mööda saanud. Ja sellepärast küll on hea, et me võime täna Jumala kojas niimoodi mõelda. Ma teen selle Jesaja raamatu 65. peatükki veel lahti. Ma tahan lugeda sealt järgmis salmiga, vaatan, kuidas seal on. Muist on välja printitud, aga kõik ei ole. Ja see oli 17 ja 18. Ja teate, mis on edasi öeldud? Vaid rõõmustatakse ja ollakse igavesti rõõmsad. Mu loodu pärast. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et seal on tegelikult rõõmu põhjust. Kui me algasime täna, et teeme igavest asjad, kiidame Jumalat, siis ära usu seda Tom Sawyeri raamatut, et taevas läheb igavaks, et seal on nii valge ja puhas ja nii igav. Vaid ma usun sedasi, et me saame aina vaimustuda oma Issandast. Kui Issand tuleb, ta tahab olla imetletud kõigi usklike hulgas. Ta tahab olla austatud ja imetletud. Ja me võime sellega arvestada, et kogu igavik suudab Jumal meid imetlema ja austama teda panna. Sellepärast, et ta on lõputu kõiges selles. Ja sellepärast ma usun seda, et meil ei tasu üldse nagu muretseda, no mida me selle asjaga pihta hakkame. Ära arva, et taevas on toivo jutlus, mida sa pead kuulema, et tund aega ja mõtled, et võibolla lõpetaks juba ära selle. Seal ei lähe sul igavaks. Ja sellepärast, et seal on, sa imetled Issandat. Sa imetled seda, keda sa tõeliselt siis näed. Ja sa oled lihtsalt vaimustunud ju Paulus, kui ta sellest kirjutas. Ta ütles, et kuule, et see on võimas. Ja kui me selle hetkeni jõuame. Jesaja 66.22. Ja otse, kui uus taevas ja uus maa, mis ma teen, püsivad mu palge ees. Ütleb Issand, nõnda püsib ka teie sugu ja teie nimi. Ta räägib siin Iisraeli rahvast, aga ta räägib sellest nii kindlalt, et see uus taevas ja uus maa, need püsivad tema palge ees. Ja ilmutuse raamat kindlasti räägib sellest asjast. Ja natukese Tessaloonika kirjadest räägin nüüd. Esimese Tessaloonika kirja 2.12 on öeldud see, julgustasime ja lohutasime ja keelitasime, et te elaksite Jumala vääriliselt, kes teid kutsub oma kuningriiki ja kirkusesse. Kallid, meid kutsutakse kuningriiki ja kirkusesse. Kas on siin riikidel, nendel Rootsi riikidel kuningaid või kuningannasid? Vahet ei ole. Meil on kuningas. Osadel lõpetatakse ära need kuningamängud, mis on. Natuke aega veel on võibolla mõnes riigis. Aga meie kuningat maha ei võeta. Ja ta on täiesti kuningapositsioonis. Ta ei ole mitte mingisuguses mängukuningapositsioonis, vaid meid kutsutakse kuningriiki ja sellesse ausse. Ja sellepärast Jumal tahab, et meie elaksime talle seda meelepärast elu. Esimese Tessaloonika 4.1 ütleb, viimaks nüüd veel vennad, me palume ja keelitame teid Issandas Jeesuses. Nagu te olete meilt saanud teada, kuidas teil tuleb elada ja Jumalale meeldida, nõnda te ju elategi, et te selles veelgi enam edeneksite.
Ja see üleskutse on see, et me elaksime nii, et kuidas Jumalale meeldida, kuidas me seda rohkem suudaksime teha. Ja sellepärast Jumal tahab seda, et me Filippi kirjast võtan vahel ühe mõtte lihtsalt, et me käituksime Kristuse evangeeliumi väriliselt. Ja et ma kuuleksin teie kohta pisut, et siin vahele, et te püsite ühes vaimus ja ühel meelel võideldes evangeeliumi usu eest. Ja sellepärast tegelikult on nii, et Jumal väga ootab seda, et meid ajakse üks vaim taga ja see on Jumala vaim, kes meid võivad taga ajama ja et meie mõtteviisid oleksid sellised. Paulus on Tessaloonikas ainult 3 nädalat. Paulusel ei lähe Tessaloonikas väga hästi, sellepärast, et Tessaloonika sünagoogis tullakse talle üsna tugevalt vastu ja varsti peab Paulus sealt lahkuma. Ta läheb ära sealt Perojasse, Peroja, juudid on üllamad, ta läheb seal läheb natuke paremini, seal tullakse ka sabas järgi. See on Apostlite teod 17, esimesed 10 salmi umbes on see lugu, kui Paulus on Tessaloonikas. Ja nüüd on niimoodi, et Tessaloonika kirja lugedes võib jääda see mulje, et seal oli niimoodi, et osad inimesed olid, noh, ütleme, ka tapetud selle Kristuse pärast. Ja sellepärast ta käsitleb nagu seda teemat, ütleb sedasi, et need, kes on magama läinud. Et noh, et kuidas on nende järg? Sellepärast, et noh, et kui enam õde ja venda ei ole koguduses, et kuule löödi Kristuse pärast maha, et kuidas on nende järg? Ja Paulus lihtsalt räägib sedasi, ütleb, et kuule, et jah, et teil on seal suhteliselt kehva olukord. Ja ta räägib nendest asjadest ja vastab nagu nendele teatud küsimustele. Ma võtan lühidalt mõne kohaselt Tessaloonika kirjadest ja esimeses Tessaloonika 2.13. Ja kui sul tekib huvi, siis sa võid lugeda need Tessaloonika kirja, mõlemad kirjad, need ei ole pikad, lihtsalt läbi. Ja ma usun, et issand annab ka ilmutusi nendest asjadest. Ja see pärast me tänamegi alatasa Jumalat, kui te meie käest saite kuulda Jumala sõna, siis te ei võtnud seda vastu mitte inimese sõnana, vaid selle sõnana, mida see tõepoolest on, Jumala sõnana, mis on tegev ka teis, kes te usute. Vaata, see on niimoodi, et kuidas sa võtad vastu seda sõna. Paulus ütleb, et te tegite hästi. Te võtsite selle vastu Jumala sõnana. Ja kui te sellesse usute, siis on tegev. Ja see on niimoodi, et kui sa seda ei usu, siis ta ei ole tegev. Ja need teigen tõuseb sellepärast ülesse, et see sõna oli tegev. Me täna palvetame ühe inimese pärast, kes samamoodi pingutab praegusel hetkel, et hakata kõndima. Teeb usu tegusid. Ta teeb seda lihtsalt usus, sest tal on juba küllalt, et ta on lamanud. Aga sa pead tegema seda, et see sõna on sinust tegev, kui sa võtad sellest kinni. Meile meeldiks seda, et umbes, et me ei peaks mitte midagi tegema. Aga Jeesus ütles alati ka nendele halvatutele, kes istusid, tõuse üles ja kõnni. Võta oma voodi ja kõnni. Meil on sageli palju lihtsam positsioon, et lihtsalt istu ja kuule. Aga Jeesus ütleb, et tõuse ja kõnni. Ja sa pead nagu selle sõna järgi tegema, mitte ainult, et õndsad on need, kes kuulevad. Aga sa pead selle järgi tegema, kui sa selle järgi toimid ja teed. Võtta, siis on ta sinust tegev. Ja sellepärast Jumal tahab, et see kuuldud sõna, mida me kuulutame ja räägime, et see usu kaudu niimoodi võimsalt imbuks tegelikult meie südametesse. 19 salm. Sest siit samast esimesest Tessaloonika 2.19. Sest kes on meie lootus, meie rõõm, meie kiitlemise aupärg, meie issanda Jeesuse Kristuse palge ees tema tulemisel, kui mitte teie? Kallid, Paulus ütleb, et ma olen oma usu ja selle elu jooksu ja võidukalt jooksnud, võitnud. Mul on nüüd selline lugu, et õiguse pärg on tallele pandud. Aga seda pärga tal veel käes ei ole. See tuleb issanda ilmumisel. Ja sellepärast meie saame seda hetke näha, kus Paulus ütleb, et need Tessaloonika omad ka, need tõusevad ka nüüd ülesse. Tema pärg tõuseb ülesse ja ta ütleb, et sest kes on meie lootus, meie rõõm, meie kiitlemise aupärg, me issanda Jeesuse Kristuse palge eest tema tulemisel, kui mitte teie. Kristuse aupärg korjatakse kokku ka siit kogudusest niimoodi jupi viisi. Muist on seal raute taga ilusasti puhkamas. Muist on Jaanipeebul, muist on kus iganes kalmistutel ümberringi siin vahet ei ole, kus nad on. Aga see aupärg on laiali ja seda korjatakse kokku, sest me ei täna ei kujuta seda ette, keda on 106 aasta jooksul tegelikult viidud võidule. Ja see aupärg on tegelikult ootamas korjatakse kokku. Ja meie oleme lihtsalt hetkel oleme siin.
Meil on veel see nagu küsimus, et kas me jõuame võidukalt lõpule või mitte. Ja sellepärast on väga tähtis, et täna me nagu võiksime mõista seda, et kuidas tegelikult ollakse nagu selles ootuses, et mis ühel hetkel nagu sünnib ja saab ja on. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on seda igavest plaani meile nagu avamas ja näitamas. Teise Tessaloonika 1:8. Siin on räägitud sellest, see on nagu pikem lõik tegelikult, mida võiks lugeda. Ja siin on räägitud sellest, et kuidas issand tuleb, Jeesus ilmub taevas 7. salmi lõpp väeinglitega, leegitsevas tules, karistades neid, kes ei tunne Jumalat. Ega ole kuulekat me issande Jeesuse Kristuse evangeeliumile. Panen nüüd tähele. Jumala tundmine ja mitte tundmine on tegelikult väga tähtis asi. Kui ei tunne Jumalat, saad karistada. Taavet ei tundnud Jumala seadust, läks esimest korda seaduse laegast ära tooma. Sai karistada seal. Ussa sureb seal. Lihtsalt sellepärast, no ütleme, et me vahest ütleme, ma ei teadnud. Jumala ei küsi, kas sa tead või ei tea. Tähtis on Jumalat tunda. Ta saadab oma poja siia sellesse maailma, et me võiksime teda tunda. Ja sellepärast me ei saa niimoodi nagu selle, no Jeesuse peale kuidagi ükskõikselt vaadata. See on meie pääsemise küsimus. Ja ainukene viis pääsemiseks on see, kui me õpime tundma Jeesust. Selle kaudu me õpime tundma Jumalat, sest kes mind on näinud, on isa näinud. Ja kui me tunneme Jumalat, siis on meil tegelikult asi nagu lähe. Vaata, ma mõtlen seda, see näiteks ket koolis. Pead tundma oma õpetajat. Sa tead, mida ta suges tahab. Sa tead seda, mis talle meeldib. Sa teed talle mingisugust eksamit või kontrolltööd. Sa kirjutad talle meelepäraselt. Mina õppisin küll selle asja ära, mäletan, kui veel siin seminariski käisin, teadsin need erinevad õpetajad. Ma lugesin nende töid. Ma tegin nende sõnastusi. Ja siis nad panid mulle rõõmukaid hinded selle eest. Ja ma teadsin, mille pärast nad panid. Nad panid nende oma sõnade pärast, mida ma neile kirjutasin. Need polnud mitte minu sõnad, vaid ma andsin nendele nende omi sõnu. Nende oma sellist, võiks ütelda, grammatikat, väljendusviisi, kõike. Ma lugesin seda õppejuhendit, kuidas ta oli selle kirjutanud, sest et kui see oli talle tuttav, siis oli hästi tehtud töödead. Ja mis siis, et ma olingi selle tema käest nagu võtnud ja talle selle annud. Ja sellepärast kallid, aga see tähendabki, et ka Jumalat tunda. Et me tunneme teda nii, et me oskame talle läheneda. Ja sellepärast kallid nii see on, et see on väga tähtis, et me tunneksime teda. Tähtis on see, et sa tunneksid töö juures oma ülemust. Siis oskad talle läheneda. Siis vaatad ära ta näost juba, et mis päev ta on. Kas asub minna ligi või tasub minna ligi. Või lähen teisel päeval. Ja sellepärast sa pead tundma. Muidu sa võid mööda panna nendes asjades. Ja sellepärast on väga tähtis on see, et me tunneksime Jumalat. Ja kui me Jumalat ei tunne, siis on ikkagi väga karm lugu, mis me täna lugesime, et näed, et Jeesus tuleb ja oma seal väeinglite asjadega ja nüüd on siukene lugu, et selle Jumala mitte tundmise pärast tegelikult nad sattuvad karistusse ja saavad karistuseks igavese hukatuse eemal issanda palgest ja tema vägevuse kirkusest. Jeesus ütleb, ma ei tunne teid. Meie oma kristlus, et me elame mingisugust elu ja midagi toimetame ja teeme, Isand ei ole huvitatud sellest, mida meie teeme. Ta on huvitatud sellest, et me tunneksime teda ja me teeksime seda, mida tema tahab. Ja sellepärast see jääb ainukese asjana nagu püsima ja seisma. Ja sellepärast on see nii, et kiitus Jumalale, et täna võime nagu need asjad nagu ära ütelda. Ja siis, kui ta tuleb ja kui me teda tunneme, kui me oma palged siis tõstame, siis me võime olla ka nende hulgas, kes me oleme vaimustunud, kui Isand tuleb. Pühad hulgas ja imetletud, ta on siis kõige usklike seas. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meie issand on selline, kes tahab tegelikult elada meis ja ta tahab olla austatud meie läbi. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see võimalus on täitsa olemas. Me saame sellest sellisel moel kinni hakata. No nii, nüüd enam vähem seda Tessaloonika kirja, need mõned mõtted olen saanud teile edasi anda. Mis meid ootab ees veel? Meid ootab ees, Hebre kiri räägib sellest, et meid ootab ees hingamine. Kui sul on hingamise raskused, võibolla sa oled huvitatud sellest asjast, et saaksid vabalt hingata. Kui sul need ei ole, sa mõtled, noh, mis asja ikka, et hingata on ju niigi lihtneks. Teises sõnaga võiks ütelda, siin tootab ees rahu. Võibolla huvitab rahu rohkem kui hingamine inimesi, sest et võibolla rahupuudus on palju rohkematel kui hingamise raskused. Ja tegelikult on öeldakse, et ootab ees puhkus, võiks ütelda.
Kartkem siis, kuni tõotus saada tema hingamisse või sellesse rahusse või puhkamisse on veel jõus, et keegi teie seast ei leita maha jäänud olevat. Vaatasin, et noh, Venema sellist naljapilti, et nende puhkus on selline, et nad on seenel ja nende keldrid on hoidiseid täis, et noh, tohutud riiuleid ja seda nimetatakse puhkuseks, kui sa oma keldrid täis ühesõnaga hoidiseid teed. Metsast marju ja kõike see pole, noh, ja siis seda nimetatakse puhkuseks. Ma usun, et sa mõistad seda, et see oli siis raske töö, et sa endale toitu valmistasid. Ja sa nimetad seda puhkuseks. Taevas ei ole seda anda. Puhkus on puhkus. Hingamisaeg seisab ees. Ja sellepärast on see nii, et aga see kuulutatud sõna peab jõudma meie südamesse nõnda, et see oleks usu läbi talletunud meisse. Hebre kiri kirjutab meile sellest nõnda. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Me läheme ausse. Läheme hingamisse, me läheme rahusse, me läheme puhkusesse, me läheme sellesse tulevasse kirkusesse ja ausse. Praeguse aja kannatused ei vääri enam mainimistki tulevase kirkuse kõrval. Rooma kirjas on räägitud meile. Ja kallid, me läheme kõige suuremale kogunemisele. Kui palju on seal rahvast? Kui palju on rahvast kord, kui tuleb see, ütleme, talepulm? Kui palju on seal rahvast? Me ei tea seda, kui palju seal rahvast on. Aga sõna ütleb sedasi, et seda on nagu liiva mere ääres ja nagu tähti taevas. Nagu liiva mere ääres. Kui palju on liiva mere ääres? Me ei oska seda ütelda. Liivaterasid loetakse niimoodi, et 0,1 millimeetrit kuni 2 millimeetrit on liivatera. Alla selle 0,1 millimeetri, no ütleme, et see on tolm. See ei lähe arvesse. Aga 0,1 millimeetrist 2 millimeetri on enam vähem praegusel hetkel öeldakse, et see on liiv. Ja sellepärast, nii nagu liiva mere ääres, nii on seal need inimesi. Nii nagu tähti taevas. Palju neid tähti on taevas? Astronoomide hinnangul on meile tuntud universumi osas vähemalt miljard triljonit tähte. Ja sellest ma ütlesin, me oleme selles igavises plaanis. Jumal on vaja neid inimesi, kes täidaksid sellepärast, et ilmutuse raamatu 7. peatükis on, see rahva hulk on niimoodi, et ükski ei suuda seda ära lugeda, kes on oma rüüd talle veres pesnud. Ja sellepärast vaata, see plaan on nii suur. Me ei kujuta seda ette. See plaan on nii suur. Me teeme siin tänaval koosoleku ja pean sinna kirja panema, et palju tuleb. No panen, et noh, 150 inimest tuleb. Noh, ma ei tea, kas tuligi või tulnud nii palju sinna kontsertile meile, mis me seal tänaval tegime või olime. Aga Jumala plaanid on sellised. No kus sa need võimendused võtad? Aga seal on ajal nagu vette kohin. Mõtlen, et vaata, seal garanteerib kõik Jumal. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna mõelda, et kui suur asi tegelikult ootab ees. Ja kellele Jumal seda ütles? Ta ütles Abrahamile, et ma teen sinu soo väga paljuks, nagu tähti taevas ja nagu liiva mere ääres. Su sugu vallutab vaenlaste väravad. Hebra kirja 11.12 ütleb, see pärast ka sündis ühest ainsast, pealegi mehe jõu kaotanud mehest ulga poolest nii palju järglasi, nagu tähti taevas ja nagu liiva mere rannal, et neid ei saa ära lugeda. Ja sellepärast, vaata, Jumalale meeldib niimoodi need asju teha. Ja ta saatis ju Abrahamit tõu ja ütles, et mine vaata nüüd taeva poole ja loe tähti, kui sa suudad neid lugeda. Nõnda saab olema sinu sugu. Ja öeldakse, noh, palju inimesed jõuavad palja silmaga lugeda, aga nüüd me ütlesime seda, et palju astronoomid arvavad, et palju neid on. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et väga suured asjad seisavad ees. Ja sellepärast mõtlen, et oleme täna terve päev tegelikult mõtlen, kuidas ma teile seda suurt asja räägin ja kuidas ma teile seda nagu selgeks teen, sest ma sain sellest aru, et kallid, et me oleme selles suures asjas lihtsalt. Me ei ole mitte mingisuguses väikeses asjas ja sellepärast, vaata, ma vaatasin, kuidas põuinguid ehitatakse. Seda viimast, ütleme, 747 just, mis on nagu valdavalt olnud, ütleme, selleks üheks väga suureks lennukiks ja selles tehases on niimoodi, et mitte ühtegi juppi ei tehta koha peal. Kõik detailid tehakse laiale kuskil. Selles tehases ainult pannakse kokku. Ja noh, palju seal läks, kas 28 kuud või umbes või palju seal nende lennukitega vahest valmimisajad läksid ja võiteks 6 miljonit detaili või mis sellesse lennukisse läheb sisse, kontrollitakse üle ja tehakse. No meeletu selline töö. Teevad ja teevad. Inimesed tulevad tööle
Noh, ütleme, et territoorium tehasel on nii suur, et inimesed ei suuda aastaid ära õppida oma töökohta, kus nad töötavad. Et osata seal liikuda ja käia, õpivad mingi oma lõigu ära, kus nad oskavad käia ja ütlesid, noh, et edasi ei tea, kus ei, kõik ei tunne ka ei tea. Et noh, selline, noh, niivõrd suur ja sellepärast kallid, vaata, me oleme sellest suurest asjast üks osa lihtsalt. Me valmistame siit Võrumaalt need detaile, kes on ühel päeval sellel suurel kogunemisel. Ja me oleme nagu vahest nagu mures, et mis asja kallal me oleme. Me oleme väga suure asja kallal, sellepärast, et me viime selle vilja sinna, selle tulemuse sinna, kus on nagu liiva mere ääres. Me oleme seal sellega lõpuks kohal, selle tulemusega. Sellepärast on see Jumala plaan on nii suur ja tähtis. Meie vahest mõtleme, et mingisugune päev on tähtis, et äkki jaanipäev on tähtis. Tead, ei ole see jaanipäev nii tähtis. Sellepärast, et kallid, mis Jumala sõna ütleb, selle kohta ütleb sedasi, et tema peab kahanema. Tema peab kahanema. See on, paganad on selle päeva kokku pannud jälle, et paneme pööripäevaga kokku ja las kõikidel olla mingisugune pühad kristlastel. Jõulajal Jeesuse sünnipäev ja jaanipäeval siis see püha ja muudku tehakse. Ja siis minnakse nii pühaks ära selle asjaga, et ei tea, mis asja. Kallid, see ei ole üldse eesmärk. Rist Johan ütles, et vaata, see on Jumala tal, kes kannab ära maailma patu. Ma ei ole väärtema jalatsi paelagi lahti tegema. Ja sellepärast, jah, kiitus Jumalale selle mees, kes oli. Aga me ei tohi nagu segi ajada. Sellepärast, et ma mäletan ühel aastal, kui me ehitasime siin palvele juures, mul oli kruusa hunnik oli siin jaanipäeval oli ukse taga. Ma ei mäleta, kuidas need nädalapäevad siis olid, aga ma mäletan, et ma jaanipäeval lükkasin, sest et, noh, et pühapäev oli tulemas ja et rahvas saaks tulla kogudus. Et, no, kruusa hunnik oli lihtsalt ukse taga ja lükkasin laiali. No keegi usklik, kelle jaoks jaanipäev oli nii pühapäev, no läks ja torises ja pahandas mu peale, ma nägin sedasi. Sellepärast, et just kui ma rikkusin tema päeva ära, et ma Jumala koja esis tasandasin. Aga mida Rist Johannes ütleb? Tasandage teed. Kui on kõrged, siis tuleb madalaks lükata. Kui on auk, siis tuleb ära täita. Ma tegin sõna järgi, aga ta ei saanud lihtsalt aru sellest asjast. Mõtsed usust ära langend, et nüüd on labidas käes jaanipäeval. Ja sellepärast ei ole see midagi alvasti juhtunud ega tehtud. Ja sellepärast kallid, me ei pea olema petetud, me oleme siin selles maailmas. Me oleme selles maailmas, me teeme paljud asjad niimoodi. Mis pühad jäävad pühadeks siin järgi, kui võtad, mis on need põhilised issanda pühad? Need on kaks lõikuspüha, mis on ja pasapüha. Need on need, mida tegelikult, mis on need Jumala pühad, mis ta on seadnud. Mida issand meil ütleb, et me peaksime tema surma meeles, mälestaksime teda ja laseksime ennast ristida. Ja need on need asjad, mis on öeldud ja tehtud. Ja sellepärast mõtlen, et võtta täiesti rõõmsalt ja vabalt. Ka jaanipäeval ja kus iganes sa liigud ja käid ja oled. Sellepärast, et meil on palju suuremad asjad eel, mille me liigume, mille poole ka Rist Johannes ütles, et mille poole meie peame liikume ja sellepärast kiitus Jumalale ja valmistume nagu selle suure kogunemise jaoks. Ja seal on siis see kiitus igavesti, igavesest ajast igavesti. Ja kõike loodut ma nägin maa peal, taevas, maa all, meres ja kõike, mis nendes kuulsin nüüdvõt. Sellele, kes istub troonil ja tallele, õnnistus ja au ja kirkus ja võimus, olgu igavesest ajast igavesti. Ja sellepärast see on täna hea, et me oleme siin Jumalat kiitnud, sest seda me jääme tegelikult tegema, kui me eesmärgil jõuame. Amen. Tõuseme. Halleluja, isa, me täname sind selle tänase õhtu eest. Ja me täname sind, Jumal, et me oleme võinud sinu sõna kaudu tõsta pilkusid kaugemale. Ja Jumal, ma tahan paluda seda, et me kõik oleksime vaimustunud sellel päeval, kui sina issand tuled. Kas me tõuseme auast ülesse uue ihuga või oleme me veel siin maa peal käimas, aga isand, me palume praegusel hetkel seda, et me võiksime olla need, kes me imetleksime sind, kes me oleksime need uslikud, kes me oleme imetlemas ja austamas ja kiitmas ja ülistamas. Isa, me täname sind, et me tohime praegusel hetkel sirutada nagu ma mõtetega sinna poole. Jumal, me täname sind, et me võime täna paluda seda armu, et me võiksime sind tunda. Et me võiksime sind tunda, me täname sind, Jumal, et sa saatsid oma poja selleks siia sellesse maailma, et me võiksime, Jumal, sind tundma õppida. Ja sellepärast me täname sind, Jumal, et meil on sinu sõna, mis sa oled meil andnud. Me võime selle kaudu. Meil on, Jumal, sinu vaim. Me täname, kiidame, ülistame sind. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja kallis püha vaim, tee sina see külvatud sõna
meie südametes suureks. Jumal, saada korda, milleks sa selle välja läkitaksid ja aita meid rõõmustuda ja vaimustuda oma igapäevase elu, võib-olla selliste raskuste ja kitsaste kohtade ja murede ja haiguste ja jädade ja kõige keskel, et kuuled, suur asi ootab varsti ees. Jumal, me täname sind, et me tohime praegusel hetkel seda armu paluda Jeesuse nimel. Amen.